Na hinkho hi ipi toh kilou nasah jiem? Mi mabang khat a ding hinkho hi tuidung hung long suh tobang ahi. Ache jouse, phat jouse le kou kit thei hitalou. Ahilouva ahile hinkho hi twimei toh pahcha tobang bep in atekah uvin ahi. Jing le thai hinkho chomdan a veuvin, thil jat chom chom in atekah uvin ahi. Ahilouva ahile, miching ho, peace pilgrim chun ipi asei em tia ahile, hinkho hi aina tobang ahi. Aina na kivetna, na nui a ahile, hiche na lim jong chu nangma nahin le nuisat ding. Na lung ahan a ahile, nangma nahin le lunghan le ding ahi. Ahilouva le hinkho hi honsung tobang ahin, nangma na tutu chu na at ding ahi, ati uve. Chuteng le aban kit na chun, Casey chun ipi asei em tia ahile, hinkho hi lekhabu tobang ahi. Aban aphoh lou a ahile, aban page a chu ipi um ham ti nahet le hel ding ahi, ati ahi. Hitobang jat chom chom lah a hi nangin hinkho hi ipi toh natekah em? Lungset tah in comment box a nalunggel chuteng le hinkho toh kilou hinkho hi ipi toh natekah em ti chu neihin seipeh ding kahung taovin ahi. Keiman hinkho hi kaven ahile, bus chunga tou tobang ihiuvin ahi. Bus chunga hin mihem jat chom cheh, pu chon pa chon, handan, chondan jat chom cheh, ahiloule tahsan jat chom cheh, ahiloule limso, melso jat chom cheh ipu itou khom uvin ahi. Chutobang ma ngei chun leiset chunga jong hin avom, chuteng le angou, chuteng le athao, agong, ahoi, ahoilou, ahao, avai, aching, angol, mihem tampi umkhom soh kei uvin ahi. Hijeh chun bus chunga chun nadei, nangma natou nom a, amaho jouse chun nadeilou mana chun conductor pa lou driver pa koma nache a, complain nagabol a, nasolhah theilou ahi. Hijeh chun itou khom uvin, abang khat chu akam atamin, abang khat chu athip in, abang khat chu aphah in, abang khat chu aphamo in ahi. Hijeh chun leiset chunga mihem jouse ikim soh kei uvin ahi. Christian aumin, Hindu aumin, Islam aumin, Buddhism aumin, jat chom cheh, houdan tahsan jong jat chom cheh inei uvin ahi. Leiset chunga hitobang ho toh lengkhom ihiuvin. Hijeh chun itiham khat na nalung adon a ahile, hiche leiset chunga hi ani channa in, bus chunga hin mihem apha jong atouvin, chuteng le aphalou jong atouvin ahi. Abang khat chu nangma in natouna napeh in, ahiloule abang khat chun nangma chu ama touna napeh in ahi. Hichu mi ngailu tahtah le mi khoto tahtah aumin ahi. Chuteng le apha lang khat na aphamo tahtah, akam tam tahtah jong um kit in ahi. Chutobang ma ngei a chu ihinkho a hi mihem abang khat hung ding, eina mang ding le, ahilouva le eiloilha dinga, ijumna ding, ijachatna ding boldoh dinga mihem tampi hung ding ahi. Ikhantouna himhim, iphatchomna himhim gel lou ding mihem tampi hung ding ahi. Alangkhat a mihem tampi ma nangailu tahtah le nakhoto tahtah, chuteng le nalungset tahtah jong hung kit ding ahi. Alangkhat a nangin jong mihem khat chu nangailut ding, mihem khat chu nalungset ding, mihem khat jong chu nahot ding, mihem khat jong chu navetda ding ahi. Hiche hi hinkho ahi. Leiset chunga i um lai chungse uva hi, hiti tobang kivetdana, kingailutna, kilungsetna hi kihal jing jing ding, um jing jing ding ahi ti iseidoh nom e. Athum chan in bus chunga konin a station in mi akumin, chuteng le mi ahung kal in ahi. Ipi dinga kum uvem, ajeh chu amaho ajotna u mun lhung u ahitai. Ahilou ipi dinga hung kal kit uvem tile, amahon mabana ajotna ding mun anei u ahi. Chutobang ma ngei a chu leiset chunga hin mihem ithi uvin, chuteng le ipeng uvin ahi. Chuteng le mihem khat ikoma chomcha iumkhom in chomkhat u teng le amanu ham, amapa ham chu amabana atoh ding, ahilou le atham ding, lekha sim ding, banjop dingin eidalhau in, idalhau in ahi. Hijeh chun hinkho sunga hiti tobang hi um jing jing ding. Mi thi ding, chuteng le mi peng ding, min nadalhah ding, mi nadalhah ding ahi. Hijeh chun koimacha toh hinkho a hi lhumkeiya, tonsot geiya i umkhom theilou hel ding ahi. Hijeh chun phat chomcha inei sung uva hi kingailu tah le kilungset tah um ngai in ahi. Mihem chun itih le nadalhah ding, itih le thi ding ham, itih le kathi ding ham, itih le kadalhah ding ham, itih le eidalhah ding ham ti kisei thei pon ahi. Ibol thei pen tah uva chu phat chomcha hinkho inei sung uva hi thi nung teng kisih louna ding, ahilouva le min eidalhah nung teng le kihomtho louna ding ahi. Phat chomcha hinkho inei sung uva hi kingailu tah le kihomtho tah a man ding hi damna le chuteng le i Pau Pathen kipana jong ahi. Chule achaina pen in mihem jousen bus adih a kilhen angai in ahi. Bus dihlouna kilhen kha ahile najotna mun nalhun khel ding ahitai. Chutobang ma nge chun eiho Christian ho jouse jong hi vangam jon ihiuve. Hichun vangam ilhun theina diuva chu lampi phapen tah chu ipi ham itile, Pakai Jesun John bung 14 chang 6na, Jesun ajah a, keima hi, kei hi lampi le thutah chule hinna chu kahi. Keia chelou chu koima Pa koma lhungpoi, ati. Hijeh chun vangam ilhun theina diuva chu lampi dang koimacha aumpoi. Touna thei ding dang, tahsan ding dang koimacha aumpoi. Hou le beh tampi um nante, tahsan thei thil tampi um nante leiset chunga. Ahinla hiche ho jouse chun vangam eilhut theilou hel diu ahi. Vangam eilhut thei chu koi ham itile, koimacha dang, koimacha dang in aumpoi. Jesu Christa sehseh bou ahi. Hijeh chun Pathen tahsan lou lai nahi a le, vangam nachan thei hi agangthei pen a tua Jesu Christa houbung la in Jesu sochatna kong tol ahi, sochatna kong nikhat kaltou ding ti. Hijeh chun Jesu Christa kong tolna, Jesu Christa bus tolna chun tou u hite. Chutile vangam iti nama jongle imansah lou hel diu, ichan lou hel diu ahi. Achaina kei a lunglut tah a nei ngaipina chunga kipa thu kahin sei. Chutengle hiche channel a dinga athah nei lungset tah in subscribe neihin bolpeh un lang, chutengle hiche video jong hi like, share, chutengle nangma hinkho hi ipi toh kilou nasam ti jong comment box a neihin pe dingin kahung taovin ahi.